vegetable. Kids forever, kids forever. Baby soft skin turns into leather. Don't be dramatic, it's only some plastic. No one will love you if you're unattractive. Oh, Mrs. Potato Head, tell me, is it true that pain is beauty? Does a new face come with a warranty? Will a pretty face make it? Uma não vive sem a outra, se mexe com elas é poucas, uma na defesa da outra, livre, leve e soltas. O sobrenome é perigo, nunca andaram nos trilhos.